Buenos días, ¿qué tal? Tenía que tengo un problema porque resulta que la lavadora va mal y Antes de abrir la tienda, voy un momentillo a casa de mi cliente Francisco a solucionar el problema y todos contentos. Ya estamos por aquí. Buenas tardes. Venga, vamos a arreglar la lavadora, que ya lo tenemos todo listo casi. bueno, vale. Bueno, pues hemos llegado y vemos que la lavadora está coja. El problema, las patas de abajo. Tenemos que sacar la lavadora e igualarla, exactamente, porque si no cuando centrifuga cojea y va a dar golpes innecesarios. Antes no, pero es que ha sido de momento ya todo se nivela, ¿no? A ver así. Si le hemos encontrado el punto bueno. Clava. Ya Sí, está. que- ¿Has visto? Bueno, pues ya tenemos la lavadora sujeta, todo solucionado y no cobramos ni un duro. Cliente nuestro de toda la vida, coste cero. Muchas gracias. Solucionado. Muchas gracias.